Hi, JOTO viewers songno HAMBAI, tai Happy New Year 2024. Teni Bisi Kwtal ni JOTO ani mare kicing ani subscriber viewers JOTO friends songno okra chakra takhuk buk JOTO no ani taraf se Bisi Kwtal ni paiflaya HAMBAI je lai thangmani salo belaino chung koklam hamyarok sala khana iba hamya samuno khlaijak ting khana hamya mansuk mung dog chung wansu kakte ingkhana phiaba chung tini salni simi chini buskango chung belana naithok samung tangnai iba naithokai chung tonglanai kaham samung tanglayoi joto bayap songwai baksa joto taku okra songwai baksa joto baino so ani torop se joto takuk tai bukuk chongno happy new year khaklayo nok joto no kaham kai tongkhana tai new year bono kaham kai no celebrate khlai kana chungbo celebrate khaika norokbo khlaikana hai khaklayo but ani taraf se kono message koroi norok jotono saimaro norok jotono siwo ani sare norok tebo sinai kurung just chung kok sanabo tini ani youtube o ang phaika norok baksa kok sarani bagai jotono kaham kana celebration khaika engkai phari chung buskang ni simi chung tini simi chini phanai buskang chung kaham samung tanglainai chini dafani bagai iba chung sak nijini bagai bo hekai norok jotono kaham tangwaina ani taraf se norono happy new year Bisi Kwtalo chung kaham samung no appreciate nai kaham samung nai konoi chini dafa hamkrai emon samung tangnai ki chung chini dafa na hamkrai nani bagai tai ang sak bai thangbo chung nijini sak bai thangbo kaham nani bagai so norok bahai tangbalai tini ani blogs ang khas bisi kuno kok sagrak jat norok bai baksa Bisi Kwtal ba kisa kok sarani muchungka ani jeta viewers bai baksa abon bagang tini kasa norok baksa kasa video sarano baga ma phekate kono kok koreo jagao ekai jeta ano hamjagoi tongnai jeta ano asis ruoi tongnai chini dofani chini Tiprasa dofani takuk tai bukuk song norok no paiplay HAMBAI ani taraf se norok babaksa kok saka hengkai norok baksa wish khlai ka hengkai norok no wish khlai ka hengkai tai kaham hamya joto bai kok salai ka hengkai ang belana khusingo chung chini phanai buskang ni chini thinang ni kok no chini buskang imang ni kok no chung kaham khai trang ni bagai chung kok lam haina chung salai tongnai jora jora bo bas chung kaisa jinisano chung mawan suknai ki chung jelai thangmani no chung poknai buskang simi chung joto kaham no chung surungnai joto kaham no chung yapri selnai tai kaham lama o himnai tai dafa hamkrai samung no chung bisirbak chung naikolnai tai nijini self no defense khainai nijini sak no chung jajaga thango chung o jaga bo kaham hamya naioi wansugoi tai kaham hamya chung nai chung yapri selnai tai chung khaklayo chini प्रत्येक yapri selmani प्रत्येक kaham khaimani kaham no wansugoi chung jakunu jaga thango yapri selo abono chung chini yapri selmani je jaga abo kaham no ungnai hene chung khaklai yapri maselnai kaham naya konai kai joto ani viewers joto ani subscribers sogno norok no hai ani taraf se happy new year 2024 Bisi Kwtal ni beleno HAMBAI lai thakbani 22 December chini Tiprasa ni Bisi Kwtal phaikya abo lai thangka aboni pore Christmas phaikya kai Christmas bo norokno ang Merry Christmas Yafar Kha tabo bahain hai Yafaro je Christians takuk tai bukuk songni bagai kai tabo tai English Bisi Kwtal phaikya tirini simi hekai chung o Bisi Kwtal totally chini joto Bisi Kwtal phaikya chai chiri Tiprasa ni 22 December 2023 engthok ya Christmas engthok ya iba chini English New Year engthok 2024 ni 1st January ni simi chung chini dafani ba chung chiri nijini kaham nijini samung chung kaham kono yapri sele chung chini buskango agognai tai kaham samung tangwe kono chung tongnai jeta parawo tongnai je town o poriwoi tongnai je Bangalore samung tangoi tongnai je phatar hasteo poriwoi tongnai je phatar hasteo job khai tongnai joto
takuk bukuk bayap song jotani viewer song norok jotono kaham samung no tangnai kaham samung khlai no norok o samung no start khlai no tai chini dofani samung no first priority khai norok naikola no chung je lai thangmani salo je hamya phaikya je hamya wansukha o samung no chung tinni simini poglai sinai chung bwskango kaham samung tangnai kaham kok lap chaplainai chini bayap songba baksa chini dolok ba baksa chini takuk bukuk ba baksa overall chini tiprasa ba baksa ke chung kaham yapri sel kahangkai nungano jesukpon hamjaiga tongdi nungano jesukpono joli jagoi tongdi bar kaitor bhagwan chuno naikhlai tongo chung kaham yapri sel mani tokhangkai chuno chini bagoi kaham wansungnai o hasaka obo phainai no phainai aboni bagoi chung jotono bwskango chung jotono kaham yapri selenai jotono kaham samung tanglenai ang kaham samung tangoi tongkha hingke ang lukurok bai ani dofarok bai baksa ang kaham samung tangoi kaham kok sawoi joto boino haji khujike miliwoi juri tongkha hingke dofa ni borok ba takuk tai bukuk song ba viewers song kebo chuno hamya wansukha maya but hamya wansukha pano tongkho no problem kenu kaitor bhagwan naikhlai tongo sabo kaham khai tong sabo samung kaham khai sabo samung khlaya abo chung jotono siu tai kaitor bhagwan chuno naikhlai tongo hai deba gai joto viewers song no ani video nai tongmani bagai belana hambai so ani torof se haino hai paithak joratoi norok tini sal celebration khlaidi tini happy new year ni je bwskango जों गाहाम सामुं तांगोन थानाय so jotono haino hai bisi kwtal ni hambai 2022 ni joto takuk song so jotono hambai ani torof se ani Khakwchang ma Yafaro new year ni bagai ani Khakwchang ma jotono Yafaro nor jotono kaham kai tongna ni bagai hambai jotono no